Buenas, buenas a todos. Bienvenidos a el canal My Bike. Si tu bicicleta traquea, si tu bicicleta suena, si le suenan las cajas de bola o tiene algún ruido extraño, te enseñaré cómo arreglarlo. Por lo menos en mi caso, la mía suena esta parte aquí atrás. Si logran escucharlo bien, si doy pedales, la bicicleta está al revés porque la voy a arreglar. Pero si doy pedales cuando estoy en la calle, suena así. Voy a dar pedales más duros para que vean. Les explicaré en una sencilla razón. Adentro tiene unas bolitas que son de hierro, de metal, entonces eso roza con esta parte. Del otro lado también tiene la misma bolita. Por eso es que traquean. Cuando están falta de grasa o la caja de bolitas se parte, se trancan cuando dan vueltas. Y ahora con todo eso yo voy a desarmarlo para que ustedes logren ver detalladamente adentro qué es lo que tiene. Para leer el video y después les enseñaré. Ok, ya yo desafé estas tuercas ya, para no ser tan largo el video. Las mías son con una llave 15, se le zafa, una dando vueltas para acá, la otra dando vueltas para acá. Mayormente casi siempre se le da vuelta al contrario de la manecilla del reloj, es como zafan las tuercas. Para sacar la goma, después que estén flojas las dos tuercas, que la pueden quitar, la pueden dejar ahí para que no se le pierdan si quieren. Se le echa para adelante la goma así. Mayormente si se les traba, se les va a trabar por los frenos. Se le saca el aire o se le desconecta los frenos, la tensión del freno del cable. Yo le saco el aire para no tener que pasar tanto trabajo. Y aquí tenemos la goma afuera. La voy a desarmar la parte de esta parte aquí se le llama la chicharra, los rayos, la llanta. Son aquí adentro, donde están los ejes. O sea, el eje, el tubito, la cabellita. Adentro están los conitos, las bolas. Yo la voy a desarmar por partes y ustedes lo verán. Bueno, como les decía, bueno, primero que todo, discúlpenme por el reguero. Este es como el cuartico mío mecanical. Los que sabrán, es un motor de 150 cc. Es de un 4x4 de un Ford Wheel. Lo estoy mecaniqueando. Esto es una patineta eléctrica, un scooter de eso. Ya, regresamos a la llanta. La llanta tiene unos tornillos por este lado, unas tuercas, disculpen, y otras por este lado. Igual que zafamos las primeras tuercas, zafaremos las segundas. Yo zafando una sola, ya quitaría el eje. Sacando una sola, lo jala del otro lado. Bueno, volvemos otra vez, lo siento, es que se me había trabado y pues tuve que parar porque no sabía el motivo del cual se había trabado el eje. Los jalas, quitándole una tuerca, los jalas del otro lado. Y tendrán adentro dos rollitos como estos. Estos rollitos son unas bolitas o no sé cómo se le llame en verdad, pero bueno, tienen unos balines, unas bolitas que el eje da vuelta y da vuelta adentro de la llanta. Es lo que permite que la llanta dé vuelta. Mayormente cuando la fricción, mucha fricción, calentura o se oxidan a veces le das un golpe a la bicicleta como en la parte de atrás, mucho peso y eso, podrían partir esto. Esto cuando se parte las bolitas empiezan a salirse y esto empieza como que a abrirse más, lo cual pues bueno, forman tremenda traqueadera ahí y forman tremendo despingue en pocas palabras. Ya después del despingue ese pues ya tienes que desarmar la bicicleta porque llega el momento en que no va a caminar más ya. La mía de este lado está buena. Lo que le pasó fue del otro lado. De este lado, como logran ver, cuando saco esto, tiene mayormente todas las bolitas sueltas. Ya llevo la mayormente todas las bolitas. Allá adentro no creo que vayan a lograr ver ahora. Bueno, no sé si lo logran ver, no creo que lo logren ver. Allá adentro está con los trocitos de esto. O sea, están las bolitas sueltas que cayeron y los trocitos de estos de plástico así están partidos dentro y todos jorobados. Eso era lo que me rozaba. Pueden ponerle, o sea, en mi país lo que hacíamos era, le poníamos más bolitas de estas, ya que no teníamos más de estos o cogíamos otras que se había roto. Le pones más bolitas
y funciona. Le vuelves a poner esto aquí, el cono llega aquí. Es algo como así, ok. Lo siento, lo puse al revés. Ok, esta tuerca tiene una forma que es forma así como cono, así como que tiene un desgaste aquí. O sea, no es igual que las demás tuercas. Las tuercas están aquí tienen como un desgaste. ¿Para qué? Para que dé vuelta, tranca ahí y esto logre dar vuelta igual, da vuelta. Esto entonces va aquí adentro. Le hago para que me entienda, para que no se queden como que así. Eso fue, se cayó una tabla ahí cuando moví la. Ese de adentro es también forma así. Todo esto va aquí adentro. Y va el cono o el eje con el cono este. Aquí, ¿veis? Van eso ahí. Y va eso ahí. Y eso es lo que va dando vuelta. Cuando eso llega a mucha velocidad o cosas así, se logra partir esto, las bolitas se meten para adentro, se traba esto, se come el hierro este de aquí. Hay veces que esto está desgastado, que tienes que cambiar esto. O también, mayormente, esto aquí se desgasta, igual tiene una piececita que le das un golpe y sale, o compras ya completa la llanta entera. Lo que les decía, ponen varias bolitas aquí, o sea, meten el cono, así, lo dejan ahí. Y llenan todas estas bolitas, o sea, como ves, tú las sueltas y no se caen. Si no tienen dinero o la accesibilidad de comprar completamente el nuevo rollito, pones más bolitas y cuando logras poner el cono, te quedarán todas las bolitas así. Y funcionará, no te funcionará igual que aquel por largo tiempo, pero sí te resolverá, o sea, bastante. Hasta que puedas comprar otra bolita, o maybe hay veces que te dura para toda la vida y no se rompe. Eso es suerte de la vida, como te toque a ti. Bueno, aquí les dejo el video, voy a limpiar todo eso bien, voy a engrasarlo y enseñarles después cuando lo vayan a armar yo. Bueno, entonces yo voy a parar el video para limpiar eso bien ahí, desarmarlo bien y después explicarle bien cómo es que se hace o qué fue lo que hice. Como ven, ya está listo, eso parte ya está limpio. Le saqué todo lo que tenía ahí adentro. Cosas que pueden pasar. Adentro tiene esta piececita que a veces se le queda trabada junto con esta que está partida. Simplemente lo que hice fue coger un destornillador, metérselo así para adentro y sacárselo. Lo verán negro y todo eso, pero bueno, tiene eso. Mayormente se le queda, mayormente se le quita. La diferencia entre esto y el otro, ahí es donde les digo que se rompe. Esto era eso. Simplemente que todavía tiene las bolitas y este se escachó todo y se le zafaron las bolitas y todas esas cosas. Y este también viene por atrás. Lo que voy a hacer es, le voy a poner las bolitas. Mayormente trae como 7 bolitas, o sea, si lo logran contar, tiene 3, 4, 7. Pónganle 7 más. Maybe son menos, maybe son más. Aquí tengo las 7 más. 7 que venía aquí y 7. Si no, pues pueden buscar otra cosa de estas. Yo tengo la otra aquí. Simplemente la tengo que limpiar un poco más. Pueden buscar otra cosa de esa nueva o compran el eje completo nuevo. Este es el eje. El eje viejo, déjame enseñarles. Este era el eje viejo. ¿Ven esa parte como quedó? Está toda rota. Por eso mismo, porque siguieron dando pedales y se rompió. O sea, así tendría que estar nuevo, bien, entero. Así tendría que estar como todo comió así. No sé si lo logran ver. No le pusiera este eje otra vez por la simple razón de que se trabó, o sea, está trabado la tuerca con estos tornillo, no da vuelta ni para atrás ni para adelante. Da un poquito de vuelta, pero no sale. Para sacarle esto, no sé si algunos sepan, como que pones dos tuercas, pones una tuerca y pones la otra y las dos le das presión y pues zafa. Después más para adelante lo explicaré en otro video o en este mismo video, no sé, explicaré eso. Seguimos con la parte de esta. Ponen este eje. Déjame ver si les puedo explicar. O sea, yo les explicaré ya cuando estén las dos partes. Yo lo que hago es pongo la parte de este lado, que es la más fácil, la pongo ahí. Y después pongo este eje por acá y le empiezo a meter las bolitas por al lado. Después cuando eso lo aprieto completo. Le pudiera poner el otro nuevo a esto, pero dos razones. Una, no lo voy a poner para enseñarle a ustedes que con las otras bolitas funciona. No necesariamente tienes que comprar otra cosa de esta. Y lo otro, porque cuando vas a comprar otro de estos, esto aquí no cabe entero. O sea, tiene que entrar para allá adentro y como que
está muy cerrado eso y no cabe. Sin embargo, del otro lado sí cabe. O sea, tiene que quedar allá adentro. ¿Ves? Para eso tendrían que... Lo que tendrían que hacer es o meter esta presión, se jorobaría un poco y lo cual llegaría a romperse otra vez. O de lo contrario, quitar la chicharra, quitar el juego de plato, no sé cómo le llaman a esto. Y después que quiten eso, poner eso y después volver a poner esto. Pero para quitar esto necesito una pieza o una llave especial que es para eso, que se mete por aquí adentro, se le da vuelta y sale. Bueno, yo voy a poner todo y cuando empiece a poner las bolitas les enseñaré otra cosa. Si acaso no tienen bolitas, si acaso no tienen otra esto, ni tampoco llegan a tener más bolitas, como es el caso que se te rompe esto, solo tienes las 7 bolitas y te queda esto, puedes resolver poniéndole un tubito aquí adentro o una suiza, un cable, no sé, por ejemplo, yo tengo por aquí este cable. Como ven, este cable es más o menos del gordo de una bolita. Eso era lo que antes yo hacía, varias veces lo hice y sí me funcionó por más o menos una semana, no más de una semana porque se desgasta por la fricción. ¿Ves? Tiene más o menos el gordo de una bolita. Entonces, cogen el cable, le dan la vuelta y lo hacen como un circulito y pican el cable como un trocito así y pues lo dan la vuelta y lo ponen ahí. Le echan bastante grasa porque se desgasta, pero bueno, eso es para resolver más o menos por una semana, no sé, según el tramo que camines con la bicicleta. El problema es que se va desgastando mucho con la fricción y termina otra vez traqueando y haciendo cosas así. Pero bueno, resuelves por unos días hasta que puedes conseguir más bolitas o puedes conseguir otra cosa. Bueno, ya veré, pondré esto y después les enseñaré. Bueno, otra cosa que se me olvidó, antes de poner esto y ponerle esto que va aquí adentro y después el otro lado, o sea, esto aquí, como ven, o sea, lo que les aconsejo es que lo engrasen primero y después pongan esto y después lo van a engrasar. Lo pueden engrasar después, pero bueno, para que le entre toda la grasa bien y después no le va a pasar lo mismo que le pasó a aquel que estaba así todo roto, que es por falta de grasa o por golpes que sean y eso, pero bueno, mayormente de falta de grasa empiezan a tranquearse, se calientan y se parten. Yo lo que voy a hacer es engrasarlo y después les explicaré, bueno, en el sentido en que esta va primero, lo del conito este, tienen que ponerlo primero, este cono tienen que ponerlo primero, después la tuerca que va atrás y después la que va atrás y ya por último quedaría la tuerca esta que no se pone hasta que pongan la llanta que es la que aprieta por afuera. Después les enseño cuando esté puesto. Ya yo puse el otro lado, ya está puesto. Yo pongo la llanta en el piso, me queda este lado aquí. Como mismo, vuelvo, engraso esa parte ahí. Y empiezo a poner las bolitas. Contaré más o menos cuántas bolitas se lleva. Ok, se lleva como unas 8 o 9 bolitas según el tamaño de las bolitas que tengan y como ven pues hay una montada y me falta ese espacio ahí atrás, ahí arriba. Entre 9 y 10 bolitas se lleva más o menos. Ya después yo pondré este cono aquí para atrás y pondré todo amarre todo para atrás. Ok, como ven ya está puesto ya sus tuercas de los dos lados. Un consejo que les digo, cuando pongan las tuercas, o sea, cuando pongan el eje, denle vuelta, o sea, háganla así para el lado, porque el problema es que si dejan las tuercas esas muy sueltas, el eje se puede mover para los dos lados así, cuando mueven o sea, agarran la goma y mueven el eje así para afuera, se entra y se sale así un poquito, o cuando está aquí en la goma, es cuando la goma es así como para los lados, si está media suelta así la goma, no es que está suelta, es que está flojo los ejes. Si lo aprietan mucho, igual se tranca la goma y la goma no rueda, o sea, cuando estén dando pedales se va a trancar la bicicleta y va a rodar menos. O de lo contrario, se le va a volver a partir la ruedita que le pusieron con las bolitas, se le parte otra vez. Esa es otra causa por cual se le parte la bolita. Aprietan mucho eso y cuando está muy apretado se llega a romper. Bueno,
Pondré la llanta aquí como mismo la quité, la vuelvo a poner, la pongo ahí, la cadena va de este lado. La cadena va entre esto, acuérdense, los frenos, les pondré las tuercas y después de eso, entonces ya le daré pedales para que ustedes vean. Bueno, aquí ya tengo ya la goma puesta. Consejos que le doy, otra cosa. Cuando ustedes pongan la goma, traten de fijarse bien que esté en el centro. Aquí la goma no la verán tanto en el centro porque, o sea, la goma está sin aire. Y cuando estuvo la bicicleta mucho tiempo en el piso, se puso a un lado. Pero bueno, la miden por aquí, la hacen así con el dedo más o menos. Y se aseguran que estén más o menos la misma medida. Y no tiene que estar exacto, pero bueno, más o menos en el centro. De lo contrario, si no estaría en el centro, este tornillo lo aflojan y lo ponen un poco más para arriba o un poco más para abajo. Y después cuando eso ya, según van poniendo el tornillo para arriba o para abajo, se va a... Ustedes verán cuando ustedes... De lo contrario también pueden, o sea, la mejor forma es agarran la goma duro, la agarran duro y con la otra mano aprietan la tuerca, que en ese momento que la goma está fija, ya la tuerca estará en el lugar exacto. Esto que me quedó a mí aquí, un tramo así para afuera y el otro como que está aquí, pero todavía no apretado, va a salir casi. Eso no importa, si quieren ponerlo a los dos lados, o sea, el mismo tamaño, pueden hacerlo, pero a mí, pues lo puse así, salió así y así se quedó, no hay problema con eso. Bueno, ya me la bicicleta, la tengo en mano, como ya le voy a dar vuelta a la llanta para que vean que ya se le quitó el traqueteo. Esa es la solución de cómo quitarle eso. Si sienten algo así como que traqueando mucho, esa es la parte de la cadena que, como logran ver, está oxidada, le cayó agua y lluvia y todo eso, estuvo bastante tiempo fuera, eso está oxidada. Ese es el traqueteo, pero el traqueteo como de que traca, ese que tenía aquí adentro, ya ese se le quitó ya. Voy a pegarle para que oigan. ¿Ves? Es la cadena, cuando dejo de dar pedales, la parte de la cadena es la que hace así, si no, pues seguiría sin traquear. Esta bicicleta tiene varias cosas como que cadena oxidada, burro oxidado, esta parte aquí está también oxidada, esto aquí está sin oxidar. Esta bicicleta la quiero arreglar más para adelante, como siempre hago con otras bicicletas. Este es mi primer canal, he hecho esto en varias bicicletas. Pienso sacar más videos si quieren ver mi segunda parte de cómo arreglo esta bicicleta y o sea, con tan poco dinero, arreglar una bicicleta y ponerla mejor, o sea, que luzca mejor. Ya llegará la segunda parte, verán, estén atentos a mi canal. Y aquí ya los despido.